Murabe uno munsi ikinama ca Mubimbi ingene hameze. None irya si inyungu, kiya si ikimenyetso yuko dutunze? Hajya mu Gasozo, genda muharabe. Oh, hariho association aho yigiriye ahantu hitwa kwipine. Abantu baca bahagarara turisi imiciba. Imageyo nimuhibuke mu 2007 n'8 ingene hari hameze. Nagampangwe ndabatera akamo, ndababwira ni intara imeze neza, ni intara atabakene barimwo. Sinzi ko muraba ku misozi hose, muza gusanga hose hakaka harera hejuru. Sinzi ko mwafote, murabona hariya mu bitoki, murabona hirya hose. Ni ukuvuga n'abantu duteye imbere 2021. 2021. Ego. Hanyuma uko muhabona ngaha, hari ishamba gusa, hari ahantu hasa nabi. Hanyuma nkuko bacumura mu Kirundi ngo ntawe ukiri iwabo ahubwo akiza iwabo. Rero mu ntumbero y'uko nkunda ibikorwa vya développement, vy'iterambere rusangi, naraje ndaraba muhira. Ngeze kuraba muhira aho mvuka, camba muri bamwe bazanye ikiciyumviro c'uko komine Mubimbi yogira ahantu twoza turicara, abantu baza baricara, boza barahurira. Rego twarashizemo inguvu, turashiramo uruhara kugira ngo turebe yuko hotera imbere. Rero nkuko mwabivuze ku mashuri, mwabonye amashuri hajyaye, ni amashuri y'imyuga ateye igomwe, atanguye kuramura abana mu bintu by'uburimyi, mu bintu byo gushona. Mbere yabaye amashuri ya mbere yubatswe muri wa mugambi leta yariko iravuga yo gukora amashuri y'imyuga. Twebwe twaronse n'agashimwe ku mukuru w'igihugu ko twabaye aba mbere twashoboye kuzuza iri shuri. Bagenzi, ndabaramutse cyane, ndabipfuriza amahoro y'Imana n'amafaranga hiyongereka, amagara meza n'amafaranga. Nariko ndaduga, ndi kuri kwibarabara rikuru rya mbere ry'igihugu, iryo bita RN1. Nariko ndaduga muri intérieur mu ntara ya Muramvya na Gitega, maze ndashika ahantu bita mu Gasozo, ni muri komine Mubimbi mu ntara ya Bujumbura. Bana Bujumbura rirare bayita Bujumbura. Aho hantu naheruka kumva umukuru w'igihugu hari ibyo ariko arahavuga, ko ahantu yavuze kwipine hariko haratera imbere ngo ku rugero rudasanzwe. Aha ni ahantu hakorerwa business zitandukanye, harimo cyane cyane nk'abazi bakunda guca kuri iri barabara rya Bujumbura Bugarama, kenshi bahitana imihwi, bagahitana amavuta y'amamesa. Aha hantu rero numvise ishirahamwe, kuvuga koperative, iriko irakora ibidasanzwe hano hantu. Ndavuga ati aha hantu kuyo kwipine, nubwo niko ndaduga kandi nihuta, il faut ko mpagarara nkaganira na bamwe mu ndongozi zaho, bakatuyagira, bakatubwira ukuntu bariko baratera imbere, ama opportunité ahari. Wowe udukurikira nawe ushobora kuza kuhakorera, ukahashira imitahe, ibi n'ibindi. Donc baheze batuganirize, tumenye na kano karere, tumenye byinshi bikarimwo. Muri make tumenye n'abantu bo ngaha bo biteza imbere gute. Ushobora kudukurikira wewe uri mu kandi karere k'u Burundi, ariko wumvise ibyo bakorera ngaha, maze nawe ukabyifashisha mu kwiteza imbere. Okay, bimeze gute rero? Aha ni naho umwe mu ba diaspora yitwa Ernest, ku bakurikirana Agaciro Media benshi mwaramubonye, asanzwe avuka aho hantu. Rero avuka ya développement communautaire yatubwira, mbega ngaha naho hari icyo ariko arahakora, bimeze gute? Nk'uwabaye mu gihugu cy'Ubwongereza, aho avuka ahafasha iki? Okay, ivyo n'ibindi rero ni ikiganiro tugiye kugirana nawe, kuko twagize Imana turiko turaduga nabonye umuduga wiwe uri ngaha, ndavuga ati kameme ko ari ngaha, reka mpagarare tuyage nawe maze tuganirize. Okay, right, twagiye. Gira subscribe kugira ngo umuryango wa Gaciro Media tube munini. Mutama Ernest, ndakuramutse cyane. Amahoro, amahoro. Kandi karibu iwacu ku Gatumba Heza, ni koperative twita ku Gatumba Heza. Ku Gatumba Heza. Ego, hama hakaba hatazigwa kw'ipine. Kw'ipine. Ego, muraza gusanga igipine kimwe kiri hajyaye. Ahubwo nabonye kinanditse ko iryo zina nyene. Murakagira Imana, mwebwe muri abashakashatsi ba cane. None mwe mwamaze kubibona rero. Okay, jewe narakurikiye ikiganiro umukuru w'igihugu yariko aravuga ku bijanye na tourisme, aravuga yuko hano hantu ni hamwe mu hantu hariko haratera imbere gose kandi hariko haratira n'ingenzi. Nkaba nariko nayo ndaduga mu ntara za ruguru, mugabo ndahagarika imodoka twarimwo, ti ndashaka kuyaga n'indongozi z'ahantu. Twashaka rero mutama ko ngize Imana nkabasangaho, duha umuco hano hantu kw'ipine muriko muharangurira iki nk'abahavuka. Murakoze cyane, murakoze gose. Icambere na mbere, karibu, kuko mwe natangwe ndabivuga, karibu iwacu. Aha mubona nicaye niho navukiye, je ndi muhira. Hanyuma aha kw'ipine havutse umwaka wa 20 na 2021. 2021. Ego. Hanyuma uko muhabona ngaha, hari ishamba gusa, hari ahantu hasa nabi. Hanyuma nkuko bacumura mu Kirundi ngo nta ukiri wabo ahubwo akizi iwabo. Rero mu ntumbero y'uko nkunda ibikorwa vya développement, vy'iterambere rusangi, naraje ndaraba muhira. Ngeze kuraba muhira ho mvuka, camba muri bamwe bazanye ikiciyumviro c'uko komine Mubimbi yogira ahantu twoza turicara, abantu baza baricara, boza barahurira. Hanyuma abantu bateye imbere mu vyiyumviro muri komine, ni ukuvuga bamwe mwita abafonctionnaire kandi bo mu rwego rwo hejuru, banyumvise nka nkama, baca barumva uwo mugambi. Bageze kuwumva muri 2021, niho twaca turangura uwo mugambi. Nije nawuhagarariye. Uko muri byose biri ngaha aye, kuko ni muhira, nije ndabiraba, nije ndabihagarariye. Kandi si ibi byonyene, murabona yuko hariho n'amashuri, hariho n'ikibuga turiko turakora. Impande yacu hariho ico bita Mega, kimwe gitanga inzoga muri province yose, kiri ngaha iwacu. Uraho n'umutumba ubu uye uri kuragenda usasagara. Hanyuma muri make, nk'uko mwayibonye muri video, sinzi ko mwayibonye, navyumvise ko naje nayibonye, komine Mubimbi iri muri komine mu myaka yahera itari imeze neza mu bintu by'iterambere. Mu 2020 nayagiriye ibakwe abanyamubimbi, abanyabujumbura barangoma ngo nitoze kuba umushingamateka canke umukenguzamateka. Mugabo sinashikiriwe. Mugo ntashikiriwe, baranse kumpeba abanyamubimbi, baca ubu rero ndi icegera c'urongoye inama ya komine, inama twita conseil communal mu Gifaransa. Inama mpanuzwa jambo. Yego. Hanyuma rero nkaca ndaba n'ibikorwa cane cane vy'iterambere muri komine yacu ya Mubimbi. Murumva rero nyene icuba ariko aravuga ati komine ariko arabona ko iriko iragenda neza, natwe ca twishima. Murumva yuko mu bikorwa tugira turabe yuko murabona ko turi kwibarabara, turi muri Bujumbura mairie, murabona ko tuhegereye cane, tuhagera iminota itarenga 20, niyo myinshi. Hanyuma ubu yasigaye nyabagendwa, urashobora gushika ahantu ukaronka aho udodora, ukaronka icyo ufungura, ukaronka naho urara uharonka ubuye. Hanyuma muri make, mu bikorwa vy'iterambere saha honyene twebwe turiyumvira gukora isoko ya kijambere igeretse. Turafise isoko yo yitwa Kinama. Iyo soko nayo ni isoko nobabwira, niyo babwira ntimuza kuvyemera. Iyo soko itangura saa 8 y'ijoro, saa 9 y'ijoro iyo iriko irarema, ihuriramwo rero Ari muri intérieur. Ego, ihuriramwo rero abantu bavuye muri Muramvya no muri Bujumbura. Ni ukuvuga rero saa 9, saa 10 uhura n'amamodoka, ama probox yuzuye ibintu, inkoko, amagi, ibiki, bavuye kugura batwara i Bujumbura. Bashika saa 2 bamaze kugura nk'itunga zitanu, bafise cash yabo ku mufuka ikwiye, cash ikwiye inyungu. Umva rero iyo soko turiko turagerageza turabe ko twoyuza. Twamaze gutangura, twamaze kuyikorako nk'ibice nka 40%. Mumva ni ibintu bikorwa n'amaboko y'abenegihugu, nimwe twavuga vy'iterambere. Rero muri make mumbonye ni ngaha ayo biranantangaje, kandi mwe mwarangenda mbe ni kubera iki? Mwahageze gute? Byagenze gute? Okay, ndiko ndarengana inyuma yuko bijya ndabibonye na lisanzwe, ndiko ndaja mu ntara ya Muramvya, hama ndimvira kubahagarara, ngira Imana ca mbona umuduga wanyu nawumenye, kuko mwebwe tuba tumaze kuganira kuri Agaciro Media, benshi barakuzi. Noneho rero caba amavuta n'akamatavu y'amavuta. Okay, niho twashatse rero tuyage kubijanye ni koperative twumva ifise izina ryiza rihamagarira abantu kugira akamaro iwabo. None isanzwe irimo vyo kuri abantu baba muri kano karere gusa? Kuko weho nibaza ko nubwo uhakorera, ngira ngo usanga uba mu gisagara ca Bujumbura. Yego. Donc hariya muri mairie. Yego, murakoze rwose. Ni imvukira zashoboye kuja hamwe, mugabo initiative yavuye iwanje. Hama ca ndahagararira n'iyi projet. Hama nkuko nababwiye, njejwe kugira ngo ndabe ko noteza imbere iyi komine. Rero ngahaye twaciye tuhatora twese hamwe, bacambwira ati hakore neza. Ubu rero niho dukunda guhurira turi nk'imvukira, tukaza murabona hagufi y'igisagara, iminota 20. Hanyuma rero ikindi naco, jewe ku bintu bijanye n'iterambere rya bose ni ibintu usanzwe ndabifisemwo ubumenyi bukeyi. Kubikora rero ngaho iwacu aho mvuka hoho n'akaravyo. Ni ibintu n'akaravyo, kuko ni ibintu nabifitiye ubumenyi, nkabigirira na expérience. Umva, ni ibintu bibiri bitandukanye. Expérience ndayifise, nkagira n'ubumenyi, naravyize. Nuva rero natashe mvuga nti il faut ko nja gukora ivyo nize, na nyuma ndabikore no muhiri wacu aho mvuka, muri komini wacu, muri province wacu, mu gihugu iwacu. Rero iki gikorwa rero niko kimaze imyaka 2 irenga kiri ngaha. Ubu abantu benshi baraza, nkuko yabivuze nyene icubahiro. Turakira abantu batandukanye n'aba diaspora benshi. La semaine de diaspora bahora baza kwicara ngaha, barahaza aba diaspora benshi. Yego. Ubushize jewe nahora nca ngaha hari amashuri agaragara nk'ayashaje cyane, hakongera hakaba ata nta restaurant, nta kabare, nta no kwivuna inzara canke akanyota hari hahari. Uyu munsi ivyo ndiko ndabibona. Nimwe mwagize uruhara kugira bibeho cyangwa vyakoze abandi? Ego cane. Turi mu nababwiye yuko tujejwe iterambere. Yego, twarashizemo inguvu, turashiramo uruhara kugira ngo turebe yuko hotera imbere. Rero nkuko mwabivuze ku mashuri, mwabonye amashuri hajyaye ni amashuri y'imyuga ateye igomwe, atanguye kuramura abana mu bintu by'uburimyi, mu bintu byo gushona. Mbere yabaye amashuri ya mbere yubatswe muri wa mugambi leta yariko iravuga yo gukora amashuri y'imyuga. Twebwe twaronse n'agashimwe ku mukuru w'igihugu ko twabaye aba mbere bashoboye kuzuza iri shuri. Ryabaye irya mbere mu yaje kugururwa iri shuri. Ivyo vyose Rero vyakozwe twabigizemwo n'imvukira? uruhara. Ego. Twabishizemwo uruhara, nabishizemwo uruhara. Si ivyo vyonyene. Muvuze ibintu bijanye na restaurant, ubu we nababwiye ko ngaha aho muca hose muza gusanga ibyo mufungura biba biriho, kila kintu kiba kiriho. Nta kintu ntimwoshaka kwicwa n'inzara, ni nyabagendwa. Hanyuma n'amatara twararonse, duheruka kuyaronka ico gihe nyene. Mu 2020 muri komine yacu birafise amatara. Murumva yuko iterambere riko rigenda riseseka ngaho iwacu. Wewe nk'usanzwe waba muri diaspora, ubushize waraduhaye ikiganiro tubwira impamvu yatumye utaha, yuko ari kwiyumvira ati nanje none mu iterambere nipfuriza igihugu noterera iki. Hama rero waraje urakora ibi wakoze, kandi nivyo gushima. Murakoze. None kumbure ga Monsieur Ernest, abandi izindi mvukira, hari abakorera mu ntara zitandukanye mugabo bafise aho bavuka, hari abarundi bari mu bihugu bitandukanye bafise aho bavuka, abantu akamo kuri bo nakahe? Murakoze cyane. Nk'uko nabivuze, igihugu gitezwa imbere na beneco. Murumva ko nkameje gutera akamu, ndavyibaza. Igihugu gitezwa imbere na beneco. Hari ikindi nosubiramo none ngaho? Rero muri make nuko two kwiyumvira kira muntu igihugu ciwe, umuntu akiyumvira ico yoterera. Iyo utereye igihugu ciwawe ntibiba bipfuye ubusa. Ati kubera iki? Ico gihugu gifise uzokironkamwo abuzuku n'abuzukuruza, numva bazogenda bavuga bati wahateje imbere, wakoze ibi, ni naka ni naka. Rero muri make jewe nkuko wamasanze hatandukanye, ndakunda gutera intege, kandi ndabatera intege kuva kera abantu yuko boshobora kuja guteza imbere aho bavuka. Jewe ndi ngaha cane cane ndabikunda, nta mahera menshi mfise ngo ibikorwa mubona ngahaye ngo namahera mfise, oya. Nabwe ko ari ibintu jewe nize, numva ngene bashinga umushinge atamahera menshi ushizemo, numva ngene itafari ryodubuga atamahera menshi ushizemo. Mugabo ababa bakeneye iryo terambere rikabashikako, nanje ico mba nungutse nico twita legacy. Legacy mu Kirundi sinzi nico nohamagarira abantu. Waravutse ugashika kuri iyi si, siga ico bita izina, legacy. Nobahamagarira abantu bose, iyi si turayicako, turabashitsi, mugabo basiga izina. Rero jewe nko ngaho iwacu, naho woza ukabaza abantu ngo abo yuko hari abantu benshi ngaho ubu bariko baraza kwivuna akanyota, gufungura, kugira gute, wabaje bavuga ati ah, Monsieur Ernest hajya kuri mujya mutumba, muri commune baranze, muri province baranze, umva no hanze baranze. Izina ry'iwanje rero naho nopfa akakora agatumba rizohasigara. Ego kwipine nko umukuru w'igihugu yamaze kurivumera nyine icubahiro, kwipine hazogira gute haje nyine icubahiro yamaze kuvumera ntizosubira kuhava. Babonye binanditse ahubwo. Ego ntibizosubira kugira gute kuhava. Ico rero nico ciza murabona ngaha ntitwabigeze ngo tuje kudandaza, ni terambere kugira abandi bantu bashobore kugira abene gihugu bari muri iyi micungararo bashobore nabo kunezerwa. Murabona ko dufise sale nini ngaha ishobora kwakira abantu hagufi 1000. Ubu amamanza ntibakibura aho bayakorera. Amamanza arakogwa umenga ni murabona ko ari Bujumbura nyene. Rero nico kintu twita gusiga izina ryiza. N'abandi rero bahamagarira ntibaze biyumvira cyane cyane, ndazi ko abantu baza biyumvira kuzuza imifuko. Oya, naho yuzuza urabitwara. Jewe ndabahamagarira rimwe na rimwe ni mukore muronke ibyo dufungura, dufungure, turonke déplacement, turonke aho turyama heza, turonke amashuri, turonke abana ku mashuri, mugabo dusige n'izina. Izina ndusiga ibifaranga vyuzuye muri ya makofre yanyu. Oya, je mvuga nti dusige izina, abandi bazosiga bakoresha ivyo twakoze. Wow. Okay, kumbure murabikoma dusigurira vyinshi kukuntu umuntu yogira uruhara rw'iterambere ryahavuka. Hano hantu ko ariho uvuka, wakuriye, ku muntu atahazi akashobora no kuba afise agatahi. Ino ntara yanyu ya Bujumbura ni intara imeze gute mu gihe umuntu yoshaka kwishiramo imitahi, cyane cyane ngira hano muri Mubimbi wanyu? Murakoze cyane. Nagamba hangwe ndabatera kamo ndababwira, ni intara imeze neza, ni intara tabakene barimwo. Sinzi ko muraba ku misozi hose, muza gusanga hose hakaka, harera hejuru. Sinzi ko mwafote, murabona hariya mu bitoki, murabona hirya hose. Ni ukuvuga n'abantu duteye imbere, nta muntu akiba muri nyakatsi. Burya amabarabara y'imigenderanire turafise ngaho mu bitoki. Burya uravye ngaha aya hanyene aha hariho ibarabara tucamwo tukazoshikira ku Muzinda. Wababonye ngaha inzira twiciriye, ibarabara twiciriye imodoka zicamwo, tugaca ngaha tugashika ku Muzinda. Hanyuma rero aha nyene mubona burya turafise n'ubutunzi butari buke. Uruzi n'ubutunzi, mbona ko turi twicaye impande y'uruzi, ni beach yiwanje nayo muca muvyumva. Ivyo gituma mubona ari ngaha ayi uraza kubereka beach yaje ngaha. Hanyuma si ivyo gusa, ayi ni hamwe hava amazi mukunda kunywa, amwe bagurisha. Burya ngaha ayi uri ku ntuze yayo, kuri source yayo ngaha. Amwe biti kinuki. Sinshaka kuyavuga, pana kinuki, hariho ayandi uko sinubagirira publicité. Muri aya mashirahamwe ubona bariko baragira twese amashirahamwe ashika atatu, amazi bayakura ngaha aha. Si ivyo gusa, turafise ubutunzi, turafise umusozi uriko amabuye atandukanye, harimwo na ya mabuye amwe bakunda gukoresha mu gutaka amazu. Burya muri Mubimbi wacu ariho. Hanyuma abantu baho ni abantu b'abakozi, murazi nibo bubatse igisagara ca Bujumbura. Ni ukuvuga ni bamwe bubaka amazu, murazi yuko nabo bafise akanoti. Aha iwacu hose mu bakene. Icya kabiri, bose bataha ntibaba hajya mu gisagara, hajya bitahira ngaha. Naje urumva mpora ntaha ngaha, nico gituma iminsi yose musanga ngaha. Iminsi yose muva ni muhira, tuba dutashe, ni iminota 20. Je mfise inzu ngaha nyene. Urumva rero abantu baho uje gukora umugambi n'abantu bafise amahera, n'abantu bafise ubwira, bazi gukora, bakoresha amaboko. Bobo barize, batize, ari abafise amadoktora, arafise turafise umwuga w'iwacu twihariye uduha amahera, bigatuma tudashobora kuba abakene. Aha ariko turavuga ibintu bijanye no gutera imbere. Amamodoka aha mu bitoke buya twita ahitahira amamodoka gusa. Sindeko ndababesha none umunsi umwe muzoze muhatembere, mubaze ati umuhana umwe umwe, murabe ko muhana umihana 10% bafise amamodoka. Murumva rero ni ahantu heza gukorera business. Kandi si n'ivyo gusa, mu minsi iza kureba bamaze kubona ko ari ahantu heza. Hariho abadandaza benshi bamaze gutangura kuza kurondera amatongo ngaha, nkuko ndabizi bagomba kuhubaka ibintu bitandukanye, harimo n'amasitasiyo, harimo n'ibiki n'ibindi byinshi byinshi rwose. Uvuga ko ngaha rero tugomba kuhagira igisagara gikwiye. Ego, ikindi nuko twabonye ngaha hantu aho kenshi usanga abakenyezi batarijuka mu bikorwa vy'iterambere. Ngaha twabonye hafi ya bose usanga bari kwibarabara bariko baradandaza, n'abatamakazi. Ikiri kimwe mu bintu byahantangaje. Murakoze cyane. Cyo twanababwiye nti n'ahantu iterambere ririko riraza. Hanyuma iterambere nyaterambere rihera ku bakenyezi, nuko mutari mubizi, usanga mutari mubizi. Burya ahantu haja gutera imbere uzosanga abakenyezi bakora cyane. Abakenyezi bo ngaho iwacu rero n'abambere mu kwitaba ibikorwa byose bishobora kubateza imbere. Aha rero murabona kuri akabare, umukenyezi kwigurira icupa rya Amstel, pana Primus ntibanywa. Abakenyezi mubona ngaha kwigurira icupa rya Amstel, akagusorera nawe zitatu zinuka amanuka umeze neza, ntibagwa nabi, agafaranga barafise n'ukuri. Ni ukuvuga rero n'abantu bariko barumva cane, bari ku murindi kugira ngo batere imbere, abana babo nabo bakaja ku mashuri, abandi bana bariko bararungika hanze waje kuza. Urumva rero mu minsi iri imbere nobabwira yuko azoba ari mu makomine, azoba ari ahantu hateye imbere cane. Kandi nivyo nifuza, ni navyo njejwe. Ego rero mu minsi izoza muzosanga muzohasanga ibindi bintu biteye ubwoba. Les opportunités zishobora canke akaryo ku banyamitahe kuba kari ngaha, iruhande y'ibi byo kuhubaka, kumbure hakaba amahoteli, ububare, amaresitora n'ibindi, niki kindi cyo shitura umunyamutahe kuza muri komine? Umunyamutahe icambere, hari ibintu byinshi byokorwa ngaha nk'amasitasiyo. Murabona amasitasiyo ngaha yarakenewe kandi bari hagufi, ndabibaza hariho abariko hariho umugambi. Hariho umugambi ndawuzi. Hanyuma ibitaro bikomeye, mbwa hapana kwa dispensaire, hapana tu dispensaire, ibitaro abantu bafise umugambi, murabona ko byari ibitaro biri ahantu heza cane. Hanyuma amashuri ma université, ivyo ni ibintu ndababwira dufise muri programme, mbwa abanyamitahe baje twobaha karibu. Université turiko nayo nyene murabona ko ari hagufi y'Ibujumbura, murabona yuko vyogenda neza cane. Rero abanyamitahe baje muri ivyo bisata, murumva yuko vyo ari vyiza gusumba. Rero muri make namaze kubabwira yuko ngaha aye hari ico bita Mega, rumwe rutanga inzoga, ruri ngaha impande yacu. Nabonye ahubwo ni na nini gose. Ego, ni nini gose. Murabona ko yamaze kubimenya ubu ariko murabona ko arakora gose. Nababwiye ko ari ahantu nyabagendwa, ahantu bafise nta bukene bafise. Ni ukuvuga icyo ari cyo cyose rero barakigira. Wumva bafise amamodoka, uwugize station barinywera ngaho nye, bazoronka abakiriya. Bafise amahera, abagwaye baje Bujumbura ni benshi, bafise amahera batazotinya igiciro, n'abanyabujumbura nabo bakaduga, n'abanyamuramvya bakamanuka, n'abanyagitega bakaza. Mumva n'ahantu stratégique. Naco gituma rero natanguye ngaha kuza kugira ngo ndabereke ko hari nyabagenda. Je ngaha nashatse kuza kwerekana yuko ibintu byose bishoboka, kuko ndahazi, nahabonye, ariho mvukira, nsanzwe ndahazi. Rero ibintu byose birashoboka. Mu kurangiza, niki kumurengera ngo twaba tugiye tutavuze cari ngombwa ko tukivuga kijanye n'ahantu? Akayaga. Akaya kandi ndakumva kabisa. Aha murabona yuko ku kayaga hari akayaga keza gose. Nagira ndababwira akantu kamwe: aha nta frigo dukeneye. Unyoye ifanta yaho umenga ivuye muri frigo, itigeze ija muri frigo, ni naturel. Dufise akayaga keza cane. Aka kayaga rero gaca kaduha kuba ari ahantu abantu tuba tutagwaragurika. Ni ukuvuga ngaha kugwaragurika nta bika, ivyo bintu ntitubi iwacu ntibi, kubera akayaga kaho kameze neza cane. Hanyuma ikindi naco, murazi yuko ni komine yimbuka. Murabona ko hari ibitoki vyinshi. Murazi yuko n'abanyamihwi, abantu b'imihwi, murazi ko muyitana ngaho iwacu. Iyi ntara niyo ya Ntabyo mwari muzi nkeka. Intara turabizi ko biri kose ko ariyo ya mbere. Nkeka ni mu mahanga turi gufi kwitwarayo. Si ibyo gusa, murabona yuko amavuta y'ikigazi, murabona yuko abantu bose baduga Muramvya, Gitega, Ngozi, Muyinga, Ruyigi, murabona ko turi kwibarabara. Ni ukuvuga amavuta y'ikigazi, murabona ko ari ikintu mwabibonye ko bihari cyane. Hanyuma ibitegwa mbumbarugo nka vyose ubwe ngaha birahaba. Ni ukuvuga rero, nshaka kuvuga yuko ngaha iwacu nta kintu na kimwe tubuze. Ibitegwa mbumbarugo muba muzi, kuva ku biraya, umuceri, igitoki, umwumbati, amateke, uburo, ni ukuvuga ukuhabona nako duhemera muri Mugamba gatoyi, duhemera hejuru gatoyi yanuze. Kuvuga tufise rero iyo climat yose ya Bujumbura na Mugamba. Murumva rero ko duca nico gituma rero navuze nti ifo ko ngaruka ngaho iwacu naho, kubera niyo climat naho ndahateza imbere. Kaba ico gituma rero twicaye ngaha uyu munsi, uno munsi. Mugasuba ngo twicaye umunsi, uno munsi, ni ukuvuga n'abandi muhava mubona baza. Twebwe ngaha niho dukunda kwicara, nkaba naje muhira, nkicara muhira, nkaca no kuryama nkiryamira. Aha niho muhira mu bisanzwe, kandi wumva sinateza kuba ndi muhira, hateza gutera imbere. Ni naba ari ivyo, hari ivyo nize kandi mfite experience, umva sinoreka kuja guteza muhira, guteza imbere muhira, ngo ndonke ahantu nicara, no nk'abandi bantu bicara, no nk'abashitsi bicara. Mwumva ko bitoshoboka. Yego. Okay, reka tubashimire cyane, Monsieur Ernest, kuri ibi vyiyumviro byose mudusangije n'ama opportunité ari muri kano karere. Tukizera ko abadukurikirana bakeneye akanimero kawe kuri Agaciro Media baragasangaho. Murakoze cyane. Murakoze cyane, kandi ndabahaye ikaze. Mugabo muraneza kubona muguma munkurikirana, ndabona ko munkunda. Yego, hama karibu nejo na hirya y'ejo. Yego, nimwashika ngaha naho. Muzoba mwisanze muvuga ati ni kwa Ernest, kwa abantu bose bari ngaha mubona ngaha. Muze kwa Ernest, baca baha indaro, bagaca babafungurira, bagaca baha n'ivyo mufungura n'ivyo munywa, ntimuzokugera mwicwa n'inzara. Murakoze. Murakoze cyane. Natwe Agaciro Media nta kindi kituraza ishinga atari uwo presenta ibyiza by'igihugu no kwerekana akaryo gahari, les opportunités zihari zo gushigwamo imitahe, kandi ni nyinshi cyane ku badukurikira mwama mubibona. Rero murakoze cyane, ndabakunda cyane. Mwari kumwe nawe Mdishanima. Bye bye. Agaciro Media, nk'uko twama turiko turabereka akaryo mutari muzi, nico tuma nawe utera intambwe biciye mu kiganiro Ibanga ry'Abatunzi, aho ababishoboye baducira agace n'inzira baciyemwo bikabashikana ku butunzi. Kano kanya ehe tubarangira ifumbire yakoze amateka ku isi nzima, aho yikugurwa n'abagwizatunga eka n'abagwizambuto. Kandi rero si mu makungu gusa, n'ahandi iwacu hose barayikugura. Uyu muti abakozi babonye bariko barapompa, uyu si umuti, ni ifumbire. Iyo ni ifumbire. Iyo ni ifumbire, mugabo ikongera ikaba n'umuti. Kugira ndavyizere, nari mfise ahantu narimiye ibigori hariya mu ntuzeya mu Vyegwa. Ivyo bigori rero vyari asha vyanse vyahinduye amabara, bifise ukuntu bisa. Cece navuga ati reka rero manze mpimire kuri biriya bigori. Ca ndawutora, ndawugura, ndawujanayo. Ibigori mbona bitangiye guhindura ibara, kumwe vyari bisa umenga biratukura. Bigarukana icatsi kibisi. Bigarukana icatsi kibisi. Ca navuga ati rero ko ngahanye, kuko aho nawujanye hari mu Bunyomvu, niho umuntu yaragitangura kuharima. Tereka rero nshire mu muceri naho. Ni Triplant, ni ifumbire muti kandi ikongera ikaba ingaburo. Iyi fumbire igizwe na azote, potassium, phosphore, zinc, calcium, iron, magnesium, copper n'ibindi vyunyunyu isi ikeneye kugira ngo itange umwimbu ushimishije, kandi n'ibitungwa biyinyoye bivyibuha mu kiringo gito cane. Twakure Agaciro Media, turi ijisho ryanyu. Ni kuri 68 013 513, aho uri hose mu Burundi iragushikira cane.